Bamamela bonke abazalwane abasuka eStrand, abasuka eFishhoek, abasuka eGrafontein, abasuka eMfuleni, abasuka eDriesend, ikhaya elitsha, iPhilip, iKapa yonke ilapha. Amen. Akuphume noba ngubani ke, kuphume amajoni, kungabe uzobeka indawo yakhe. Umakoti wakwabonakale ndisinsiwe, ndiyamthanda kakhulu inkosi uYesu. Wena ulalelwa sizithalo, wena ulalelwa nayimvelo, wena ulalelwa nayimvelo, wena ulalelwa nayimvelo, wena wethu ulalelwa. Ubomi bakho busemthandazweni, ukwakheka kwakho kusemthandazweni, ukuphila kwakho kusemthandazweni. Ndingela mvuko Elisha, abantu abazawufaka intloko phakathi kwamathongo bathi hamba mfana ujongile. Ndawukhupha le ntliziyo eqaqadekileyo elwa nezwi, elwa neteaching. Ekafundiswa iphume wena into andizuyenza. Ndizoyenza nina andizuyenza. Njengoba nje kukho wena uhamba uyikhupha. Yizwa imithandazo yethu. Engena legacy enhle empilweni yayo, kodwa ijongwana enelegacy enhle ebusweni bukaJehova ufika kwabafowabo abazingxilimbela, ufika ukuba iziqoko madoda. Siyabulela, siyabulela Thixo, liyaphila izwi lakho, liyaphila uNkulunkulu wethu elinamandla, elibuyisa indoda, elibeka indoda ezinyaweni zayo. Haleluya. Sibizelwe lokho. Singamadoda. Zothulisa isivunguvungu. Khona isivunguvungu esingenile, singene ebandleni likaNkulunkulu. Abantu bethi akwenziwe noma kanjani. Bathi uyobona phambili, asakhe indlu yenyoni. Nkosi. Asakhe idleke senyoni. Lana kwakhiwa indlu kaNkulunkulu. Akwakhiwa noma kanjani. Haleluya. Haso siyobona phambili. Bafuna ukufaka Siyimizekeliso ephilayo, anizowubona omnye umzekeliso. Haleluya. Uba nifuna ubona abantu abakholwayo indlela abama ngayo, khanibukeni kwaba baphambi kwenu. Haleluya. Nkosi ke mayisikelele. Uba siyimizekelo nizawutsho nini? Ndithi hayi, akho mzekelo apha.